Hello Mising réngam, takam Mising réngam, kumsudung, Chitra Vlog YouTube channel sokké, Sodiya tokké Burni bokké duné takam Mising réngam. To guys, sirong ngolu gídak, room dokké ajjoko gíyo sukapé. To guys, sok location dém nolum okonamé biyabon, to nolum video ketamanote nolum lubinamé dungkang odokké. Supak ngo location kolo dung, to sé location sok aminé Dima Hasao, to Dima Hasao okai district, odokké Longku do:lung so ngolu gígola dung, odokké room olo aipé gorom balla do:nyi sén pura kala, to do:nyi sokki ngolu kosola, mane ajjoko ali sok gígo sukapé gídak, odokké ali sok gígo suna more emang, supak ngolu agodélé dukan ekta ngorung élé, odokké dukan olo ngolu ko iye laupa, ajjoko documents ketaman xerox konam ngolung to, édém xerox iyela, odokké ngolu waterfall édang olop dubong nang. To guys, video sém nolu skip ma kabi molo, airung ma poye, odokké guys, sé video sém skip la kapé mo nolu entertainment ké dém nolu enjoy lama émpila, to guys nolu skip ma po last dopé kala to kapéna sé video sé aipé dhamaka ai, aipé dhamaka ai, édém lubilam ma okpaine kamabong, odokké guys, video sém supak arombo lukpolai, deriyo mapé. To guys, video sém arombo lukmarpé, Chitra Vlog YouTube channel sém seko seko subscribe malagi, lomdanna subscribe ko. Aga asina ra. Guys, supak ngolu salguru hoga suru. To guys, logote ngolukké ta mitur ko dung, ta Gogamukh tokké, odokké bí single ba dung émda koneng ko lagi dung émda. To guys, odokké sé noluk sé mane sok view dém ajjoko nolu latok, odokké kapéna sé view kiri sé mane mojarak. To guys, nolu sé view dém lapénam mitpan siyok sob gíla gíla nolu view lalai, odokké ngolu supak gídak, dukan kolopé, xerox dukan kolopé. To are xerox dukan do bí ingap gíla ngolu. To are ingap gíla ngolu waterfall édang kolopé gípom nam marung, odokké guys, appíng ngolu, ngolukké ajon arum appíng lenna dung, odokké ngo sini lenna dung gorom, kínggípé gorom, émpila gom kapi nai, gorom da gom gípai. To émpila gídak appíng, odokké kala to video sém skip mapé, sé video sé aipé entertainment na video émpé masuye marang ho. To guys, nolu kabi molo, to last dopé kamílo, sé airupé entertainment ya. To guys, video sém arombo luklaboi, video sém arombo lukmarpé, Chitra Vlog YouTube channel sém seko seko subscribe marakji, asina rarakpé subscribe lukte. Odokké guys, supak video sém start hoga suru. ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मज़ाक हो रहा है, एक सेकंड यार। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं। To screen do bíng number dém bibiye. To konang number, konang seko single la duji, to ajjoko contact iyela luposulang. Single la duye. Single la duye nai. To single la duye na 5 bosor. 5 bosor ki kabo, kapé iye nai. To nampa ida la kora ko ngoine single la dung, émda. Mising konang kídíng ngom sémmapé kalak dun, ngok amin Deba Pegu émda, ngo Pegu koga Gogamukh Naharbari dokké, ngom appíngé kindak, Deba malo Gogamukh ké kinmané kamang. Odokké screen do bíng number ém labiye, guys, phone pénam mitpan siyo, kapé sini. Kapéna? Mili konang kídém ludung kutum kuli kídém. Kintu Pegu konang kídém lumang, Pegu kídém nukut. Karon burma. Émpila bím guys, phone na. To tiko phone na, phone na. Kintu phone ge lalu phone duyo. Ada mau lupa. guys, ngo bipénamém airupé posudung, to sémpé assé biddak je ngo lupénge lama bidung, sémpé je assé mane sokkídík speed lok mane asi dé biyépé émna ngo kinmangai. To sopé gípíla kindung je asi sé sokkídík biddak, to gípénamém posudung, to kapé nai. Posodaggom gípai. To guys, ngolu cameraman dé ajjoko kabogam mane bida. To aimapé moyok nolu. To so asi bidnam sém nolu kapang airupé ajjoko speed lok biddak je. Sé video sém sokking end payébong aro guys, nolu next video do aiyone sémyam aiyané jegalopé nolum dubokonam sesta aro guys, nolu next video dokké légang ajjoko wella dukotok, 2 din 3 din pisot ngolu ajjoko aro video etang bonaigong. To guys, sé video so sokking abai, to bye bye, next video do aiyopé ruksulang boro guys, Chitra Vlog YouTube channel teko subscriber marage. To lomna subscribe toka, to video ma bis maraba, to guys, bye video sém end. To bye bye guys. To Mising réngam, bye.